The queer is dead, o sea, acaba con tus ídolos, mata a tus ídolos hasta que venga un nuevo ídolo y acabar con él. Good evening, I'm Jack Cafferty. Chuck's off tonight. Thousands of demonstrators demand that New York City do more to help those suffering from AIDS. The scene evoked memories of the 60s. Angry demonstrators engaging in civil disobedience. Que de chemin parcouru depuis 1989 et ces années de combat contre le sida et pour le droit des LGBT. Aujourd'hui en Occident, le mouvement queer, à l'origine louche en anglais, rentre dans le rang, courtisé par les organisateurs de mariage. Mais comme le punk a eu son post-punk, le queer annonce le post-queer. Pour les musiciens comme l'américain Colin Self, le queer n'est pas soluble dans le capitalisme et le pinkwashing, une saleté. In the places where it really is becoming a sort of terminology for selling something, to fight back against that and to be vocal about queerness not having to do with selling a product. En 2019, à la Gaîté Lyrique de Paris, le festival Loud and Proud invite l'artiste et chorégraphe de 32 ans, Colin Self. Il y a 8 ans, il crée le collectif new-yorkais Chez Deep, avant d'assurer les premières parties de Radiohead au sein d'un trio électro. Ce soir, il appelle au rapprochement des communautés. I might bring this silly sword. I got this out of a dumpster, but I was like, I really love potentially the image. I don't know. We'll see if it happens. My dad's actually a composer. He makes his music and sort of an outside artist, has been doing it since he was in his 20s. And my mom played the cello, and so growing up there was an encouragement to be musical. One of the early memories is my father, all of us kids running around to my dad playing piano. He would play something rhythmic. We would just like gallop around the living room. Pour Colin, les chapelles, c'est l'enfer. Créateur d'opéras futuristes comme ici en 2017, il fait de son show Siblings un spectacle qui transcende les genres. When I started thinking about the idea of siblings as like a way of relating to each other, as queer people and all people, you know, there's refugees of non-human species. I fear that it will take much more severe circumstances on this planet for people to actually start doing this, because they'll just realize like we have nothing but each other. À Berlin, la DJ américaine Lotic se bat contre une autre conséquence de la normalisation queer. Son étendard, passer du R&B ou du Rihanna dans les clubs gays allemands. Sa façon de dénoncer l'ostracisme de la scène queer. The queer community in Berlin is very protective of its ideals. And I don't think they were ready for me to just sort of dismantle all of it. Like, everyone seemed to be sticking to like a script of what they thought they were supposed to be doing. And I just kind of like, for me, queer is not a certain set of rules. Queer is just whatever you want. En 2012, après des études de composition à l'université d'Austin, Lotic déménage dans la capitale allemande pour fuir l'intolérance de son Texas natal. Aujourd'hui, à 30 ans, elle revendique un post-queer sans œillères, comme dans son clip Hunted, Chassé, où elle fait passer un sale quart d'heure à un gay blanc.
I've always made a point to play music by Black artists, by independent queer artists, by trans artists. But I stopped thinking about it because it just came naturally to me. So it's just like, for me, I'm just playing the music of the people that I know. And to me, that is not political. But in the larger context of club music, it's, super political because everyone's just playing like straight white dudes music. Iglesia, Estado, gobierno, familia, os mata. Iglesia, Estado, gobierno, familia, os mata. Por traba, por marija, por torta. Depuis 2013, dans ses performances et sa musique, le duo pluridisciplinaire équatorien Pacha Queer dénonce à la fois l'homophobie de son pays, mais aussi une culture queer à des années-lumière des préoccupations des LGBT de l'hémisphère sud. À Quito, la capitale de l'Équateur, où elles ont installé leur atelier, Mota et Coca ont inventé une arme fatale forgée dans leurs propres racines, le cuir, C-U-Y-R, du nom des cochons d'Inde, qu'on utilisait comme animaux de compagnie à l'ère précolombienne. Para nosotros justamente el abandonar esa forma agringada, esa forma imperialista de lo que se entiende como queer o de lo que se propone como queer, es justamente, nosotros hemos encontrado una trinchera que es lo cuy. Es muy interesante cómo hay registros fotográficos de, por ejemplo, las comunidades amazónicas acá en Ecuador, que antes de la evangelización, todas las cuerpas, si no era por su genitalidad, eran las mismas personas. Tenían las mismas características, no había una distancia entre lo masculino y lo femenino, y de repente ver cómo a raíz de la colonización todas estas posibilidades de ambigüedad, de libertad de expresión son castradas para a los hombres cortarles el pelo y a las mujeres cruzarles la pierna. ¡Ábrete el culo! ¡Ábrete el culo! Depuis son éclosion, El Queer est devenu en Amérique latine un véritable contre-mouvement au queer occidental, au point d'inspirer d'autres artistes et d'être étudié par le monde universitaire. Dégoûté de cette récupération par les institutions, Pacha Queer trouve la parade. Ouvre ton cul. Entonces ya no vamos a pensar. Para nosotras es una apuesta lo cuy, es una apuesta, es un ir hacia cerrar la mente y abrir la cula. Hay que empezar a quitarle poder a la vagina y al pene. O sea, sentimos que el ano es universal. El punto abyecto del ano, de la cula, es un punto de deleite y de placer, ¿no? Pero ahí está esta doble moral de las sociedades que mientras nadie me vea es aceptado, pero el momento en que se muestra frente a la sociedad, ahí sí no lo reconozco, ¿no? Iglesias no más, policías no más, gobierno no. Pour Pacha Queer, impossible de se cantonner à la seule question du genre. Cri de guerre contre la société conservatrice équatorienne, les actions de ces adeptes de la convergence des luttes font du post-queer une arme de destruction massive. Heteronorma asfixia, monstras, bichas, zapatrans. La apuesta de mezclar la pacha con lo queer es justamente que nosotros tenemos una conciencia o queremos recuperar esa conciencia del cuidado por la Pachamama, de la lucha por la tierra, de la lucha por el agua, de la lucha anti-extractivista, antirracista, anticolonialista, antipatriarcal, que obviamente pues nos relacionan a todas las personas que vivimos en el sur.